fue una experiencia súper bacana, onda. El público se portó súper bien. Sí, al final ya fue como estar en casa. Fue súper grato. Se agradece la oportunidad, sobre todo, y haber tocado acá igual fue una experiencia totalmente nueva. Sí, es bueno sentir un apoyo en cuanto a lo que hacemos. Igual llevamos poco tiempo tocando y ha sido una buena experiencia. Sí, onda, ha sido increíble el cambio de antes de entrar al taller de ahora, donde antes tocábamos una vez al mes, así con suerte, ahora tenemos como 6 tocatas en un mes. Tenemos 6. Es importante que existen estos espacios para difundir la música. Estamos súper agradecidos por la oportunidad.